70 ár eru nú liðin síðan malarvinnslu og efnisvinnslu fyrirtækið Möl og Sandur á Akureyri var stofnað. Hólmsteinn Egilsson stofnaði fyrirtækið og rak og síðan tók sonur hans Hólmsteinn við rekstrinum. BM Vallá keypti Möl og Sand en eftir gjaldþrot þess fyrirtækis keypti fyrirtækið HGH Verk reksturinn en að því félagi standa þrír starfsmenn allir búsettir á Akureyri. Við erum aðallega í framleiðslu á steinsteypu og forsteyptum einingum sem við erum sem þjónustu aðilar eða byrgjar fyrir byggingariðnaðinn á Akureyri og nágrenni. Möl og Sand er náttúrulega stofnað 1946 og BM Vallá kaupir Möl og Sand 2003 en bæjarbúar töluðu samt alltaf Möl og Sand þó að BM Vallá ætti þetta. Þannig að þegar við störtum fyrirtækinu eftir að BM Vallá fer í gjaldþrot þá láði alltaf beinast við að halda þessu vörumerki Möl og Sandur að vita allir hvað það er. Finnið þið fyrir því að bæjarbúar bera hlýjan hug til þessa nafns og þá fyrirtækisins? Það var þegar við byrjuðum og svona þetta spurðist út að við að heimamenn væru komnir aftur með þetta þá fengum við gríðarlega meðbyr og mikla jákvæðni í öllum sko. Þannig að það var svona gott að finna það. Möl og Sandur hefur í rúmlega 60 ár verið með starfstöð sína við Súluveginn á Akureyri. Rekstur steypufyrirtækja á Akureyri getur verið nokkuð sveiflukenndur þegar til lengri tíma er litið. Hinn síðari ár er farið að tala byggingakrana vísitölu. Þetta sveiflast upp og niður sko, og náttúrulega bæði eftir efnahag og eins veðurfari sko. En hérna, þannig að þess vegna hefur Möl og Sandur svona alveg íla frá því að það var stofnað svona verið að brasa í jarðvinnu og jarðefnum og framleiðslu á vörum úr jarðefnum bara til þess að hafa svona geta nýtt mannskapin betur og í dag erum við náttúrulega keyrum á svipaðri línu, við vinnum allt okkar steypuefni sjálfir þannig að þegar lítið erum að vera í steypunni þá erum við þá að undirbúa næstu törn með því að vinna efni. Hvernig er verkefnastaðan í dag? Verkefnastaðan er með betra móti. Það er mikið að vera í byggingariðnaðinum á Akureyri. Venjulega undanfærin ár hefur verið byggðar svona 70-80 íbúðir á ári en það sé ekki nær 120 svona sem eru í gangi og eru að fara í gang. Þannig að það er sannarlega uppsveifla á Akureyri? Það er svona, já það hafa allir nóg að gera. Það er bara þannig og allir, já það vantar fólk. Okkur vantar fólk og hann vantar fólk í byggingariðnaðinn. Eru þið með verkefni eða leitið eftir verkefnum utan Akureyrar? Nei, við höfum ekki farið í innan hérna, verktakabransa. Sko. Við höfum fengið beiðnir að gefa tilboð í svona hin og þessi verk en höfum ekki gert það. Hvernig er þið tækjalega búin? Við erum mjög vel búnir. Sko. Við vorum að taka í notkun fjóra nýja steypubíla núna í febrúar sem eru samkvæmt nýjastu stöðlum, Euro 6 bílar sem menga ekki neitt. Við erum með steypudælu síðan 2008 og svo elsta dælan okkar er 2001 módel. Þannig að þetta er, teljum okkur vera mjög vel tækjalega búna. Steypa er ekki bara steypa, þess myndu sagt? Nei, og lífið er reyndar tóm steypa en sérstaklega hjá okkur. Nei, það er til gríðarlega mikið af uppskriftum. Þetta er náttúrulega bara eins og kaka er ekki bara kaka sem er verið að baka. Þannig er verið að blanda saman bara þurrefnum og fylliefnum, sandi og steinum og sementi. Þetta er gríðarlegt magn af íblendi efnum, hraðarar, senkarar, efni til að mýkja og svo eru fíber og dót þannig að þetta og litarefni og þannig að þetta er niður í steypstöð hjá okkur erum við með sko 99 uppskriftir af til að hræra steyp. Hafa orðið mikla tækni framfarir á þessu sviði á undanförnum árum? Ekki neina byltingar. Það segir að sér bara steypstöðin sem við erum með þetta er steypstöðin sem kemur úr Straumsvík, steypti álverið í Straumsvík og hún er síðan 1967, kemur hérna 1974 og hún stendur alveg fyrir sínu. En það er náttúrulega svona ákveðin svona sjálfvirkni og gæða system sem er komið inn í þetta þannig að hérna, það er kannski aðal breytingin.
Þú segir að það sé nóg að gera núna, en hversu langt sérðu það með tíman? Við svona, með góðu móti sjáum við svona kannski eitt og hálft ár fram í tíman, en ég myndi segja að það væri svona, það eru góði tímar alveg fram til svona 2020. Það svona margt í pípunum á Akureyri og nágrenni. Byggingakrannar verða sem sagt nokkuð áberandi á Akureyri á næstu árum gangi allt eftir og eins og vera ber verður haldið upp á afmæli fyrirtækisins. Við ætlum að bjóða bæjarbúum að koma og heimsækja okkur og labba hérna og sjá hvað við erum að brasa. Það náttúrulega gríðarlegt magna af fyrrum starfsmönnum sem að búa hérna í Akureyri og nágrenni sem að maður er endalaust að hitta fólk sem að tengist fyrirtækinu, þannig að það væri bara gaman að fá það í heimsókn til okkar núna á laugardaginn 27. ágúst á hérna, Akureyrarvökunni. Þá voru þau opið hús milli 1 og 4. Þá geta menn komið og hérna, skipst á sögum og rifið upp gamla minningar, séð hvað hefur breyst og hvað hefur ekki breyst. Hilmi, þú ert nú orðinn ansi rótgróin, hérna getum við sagt. Já, ég elsti starfsmaðurinn allavega, það nokkuð ljóst. Við vorum að reikna hérna út áðan saman að þú ert búin að vera hérna í 43 ár. Já, svona með smá hléi að vísu. Hefur starfsemin tekið miklan breytingum á þessum áratugum? Já, það finnst mér aðalega tæknilega. Það var miklu svona meira á höndum áður en núna er það orðið meira velunnið. Hérna áður fyrir ég þá kom sementi til dæmis bara hérna hingað til bæjarins í sekkjum eða hvað. Já, en það var náttúrulega list hér bara nokkuð sniðugan hátt með því að sekkjunum var raðað ofan í eða svona ítt ofan í rennu sem að skarða á í sundur og þaðan fór það ofan í kúlu sem að skotið var sementi út í tanka, þannig að það var nú ekkert svo mikið verið með á höndum öðru leiti. Í dag sér maður ekki, já til dæmis, krana vera að hífa steypu og svo framvegð. Nú voru bara steypubílarnir sem að dæla steypunni. Já, steypudælarnar tóku við að krönunum sem betur fyrir. Já, það er miklu eðlilegri vinnubröð og afkasta meiri. En svona með höndlunin og steypan, er hún betri í dag heldur þið? Já, ég tel það. Með þeim efnum sem við erum að bæta út í hana og sérstaklega að þessi þjálfni efni sem gera það verkum að það er hægt að koma því miklu betur í mótin og eiga þá þar með að leggjast betur ef að vel er réttir að staði.